Ond ydych ymateb chi, chi di mwynhau bob un perfformiad heddi yma. Y band ola i chwarae pnaw yma, band o Ysgol Gyfyn Trigin. Ond ni, allwn ni ofyn, ofyn i chi aros o gwmpas yma. Y band ola yma'n mynd i chwarae, wedyn mae Reiland yn mynd i sgwennu feirniadau. Wedyn chydig funudau wedyn deithio lan a wedyn newn ni gyhoeddi'r enillydd o fewn y 50 munud ar ôl y band ola chwarae. Felly os newch chi aros, mi gewch chi gael clywed pwy sy'n ennill. Felly chi'n barod i rocio wan? Yeah! Felly roedd croeso mawr i Trydan Gîb!